Hopi contento cu e evenemento. Mi kier duna gradici e team di Gabinete Aruba, specialmente Sidney, cu a guia e debate aki. El a traha duro pa e Politiek Café. El a carga e nomber Politiek Café, na unda cinco partido a haci acto di presencia. Nos a invita casi tur. Nos ta hopi contento cu e opkomst. Nos tin CDA, VVD, PVDA, D66. Nan tur a contesta e preguntanan. Nos a papia riba topiconan manera koninkrijksrelatie, immigracion, specialmente di immigracion di nos studiantenan cu ta bin studia akinan, cu ta haya nan mes contratiempo ora di busca kamer. A papia over di topico di problema en general di housing, problema di huisvesting na Hulanda. Dus topiconan importante pa Aruba y pa nos studiantenan. E opkomst ta bon. Hopi studiante a bin, locual mas mi gusta ta cu nan no tin miedo pa lanta y haci pregunta. Dus nan tur a haci pregunta riba con cu pa nos ta sinti nan na curason cu ta keto bay e debe cu pais Aruba mester paga bek na Hulanda. Nan ta skerpi riba dje, si e no por bay diferente of si e debe aki no por converti den un otro tipo di forma, kiermen en bes di paga interes bek, si no por haci den un bond of un subsidio of algo asina. Tambe con Hulanda lo por yuda cu e hecho cu nos no tin un studiante di Aruba awor aki cu por specialisa su mes den medicina. So antes nos tin ministers posten, kiermen cu Aruba, Corsou y Sint Maarten ta haya un post na un universidad na unda nos studiantenan por studia specialisa na mes medicina. Nos no tin esey mas. El a verval un par di aña pasa. Anto, bo ta wak na manera keda berdad esaki ta asina, cos cu no por. Kiermen dat un bon pregunta cu a sali di sala, cu nan di manda nos informacion, pasobra nos tambe traha riba dje. Un otro cos cu ta positivo ta cu tur partidonan akinan a bisa nan ta pro un geschillenregeling, cu lo elimina e deficit democratico cu tin actualmente entre e islanan cu Hulanda. Kiermen al met al contento. Ora m'a papia cu studiantenan, di: "Mi no ta sa pa ken pa vota prome m'a bin akinan, pero awor cu en todo caso mi sa pa ken mi no ta bay vota." Dus ja, esey caba ta duna indicacion cu nan a bin akinan pa nan sa pa ken nan ta bay vota dia 29 di october. E comunidad di Aruba, di Corsou, Sint Maarten, di bes y e cas eilandennan ta grandi. Mi ta kere mester di mei miyon entre nos tur akinan. So dia cu Curaçao a haci su fiesta di Curaçao dag, nan a bisa cu tin 275 mil yu Corsou ta biba akinan, di Aruba tambe. Mester tin den alrededor di nan, kiermen si nos tur uni forsa y nos tur bay vota pa un partido cu ta pro un bon relacion, cu kier lo mehor pa e islanan, nos por haci un diferencia. Kiermen, mi prome mensahe ta: si bo ta bibando akinan, bo tin derecho di voto, haci uso di bo derecho di voto. Pasobra bo por haci un diferencia den e eleccion aki. Y educa bo mes bon. Wak kico partidonan ta para pe, wak nan ta para pa bo morals, bo values na locual bo ta kere den y locual ta importante pa bo futuro y kisas pa e islanan tambe.